Kardom. Pini neli labangso alam arjan kabonda pon chokdam-o ledam-oji lapu kali. Ilitum kedamtang apor abangke ilitum political mate nim dhorom lapen Karbi khei isi angbong ning isi ingthin si donang pu ilitum chethan chemum pon longlo penang an. Lasi ilitum bidi sore chethan longbom, nanglitum comments pen danglok, nangthan nangpakeng dunver at akorte ingjir mate pipo phurun do-an, kethe keding man peng kedo aphan choro parpiklo. Lasi pini abangke prekjek mate ilitum bidi keme sore keme chethan pon nang pu neli sitame labangso along ko-an ma neli sitame akachini an kachethan dun kangtung labangso achatai along. Nanglitum sitame, nanglitum along pen sitame long ponpo pu neli ning thepar ponlo. Kechokche kelele chepakeng pon seroi nang. Pi pon ma pulo tangte, pei po akanghon ilitum apreng chitun-e judun-e. Labangso alam athepi en ponsi neli sitame chokdam-o-edet sitame nangchepaklang dunlo. Lasi neli pi apotsi labangso alam pajirdam ma pulo tangte lapu helo. Monit atum, ilitum Karbi akhei lapu kalilo. Monit pu atum bisikoi neli pen sitame pangbar dam-e. Penang an atum api apo akanghon, api apo bihek pen kachelana kachelahon, labangso kethe keding apor, mate monit atum ajakong horang chelonglo, mate monit atum arveng tangtanglo pulo tangte, api apo aphan chutenedet. Lapuson akorte ingjir ilitum lapuson ilitum pirthe along do, lake ilitum Karbi akhei lapu kali, lapen neli komane lapu aphan kali. Seta ilitum Karbi akhei, Karbi hamphang longdet kali. Lasi pi apot ma pulo tangte ilitum kamatha ajakong ilitum methang alongsi do pu neli, mo neli somar, neli sumar atum aphan sitame labangso atomon langno kepilut longledetji aphan neli ho jongjung ese rong asar isap atumi het kajot mo oso sitame neli mathadam. Mane penang an ilitum bang akhei aphan ke pupedetlo, ilitum Karbi hiyan along sitame neli penang an ahemtun kachoboche along theklong. Pi apot ma pulote isi abangke ilitum chomatha nangji, bihek pen ilitum ekepathe ekepadingji aphan pura bang along choji-e ason chodun longle, damji-e ason damdun longle, doji-e ason do longle, bang ateng, bang angru, bang keklem, bang kedam, mate kecho kejun, arong bohong, mei meeting along sitame neso selang, neso duk dodetna, neso nesumar mo kerengji aphan mate ari akeng chinglokna pura kamatha, ilitum api apo atum kamatha thedung khangjang. Sitame laso apharman ilitum pini penang an a-osomar mate penang an ove, penang an ilitum along labangso avur langno pusi neli sitame jongdamji. Arveng tangtanglo, amathang ajakong anvan chelong tanglo pulo tangte api apo akanghon ilitum chutenedet titi. Pu-anlo je kesung, ilitum aphan apok ame apok alang, mate ipi ipo atum konane kecho kejun along pen pusitame choji-e ason sitame cho-ahe iphan ipanong si ilitum aphan evanpiji. Seta lahai ilitum chutenedet si penang an ilitum ave ave mate ilitum a-society along ilitum laso puson theklong, lake amangphu jongdamde neli pen danglok lapusonlo. Lapotsi ilitum e-arnam pulo tangte ilitum ipi ipo lahelo. Ilitum ipi ipo kethan alam, kapinkhat alam, ilitum patoite si klemdam chenam, pamopho chenam lapuson dodo. Lasi ilitum amang amun along sitame ilitum ipi ipo chetheklongver pute lake ilitum arnam lo pusi ilitum chematha nangpo. Penang an aphan neli kejongdun kangtung abang lalo. Mo neli somar sitame lapuson dokok pulo tangte emethang si phopo. Lapusi neli sitame ning cherengno do. Mo neli somar sitame lapuson pulo tangte kopulo ma pu. Ta lake kevangjilang apor lake chuchinipo, mo apor si nangthanpo. Ta ilitum bidi sore mate lahai atomon langno non pen pulote mo aphi aphi ove ing-aribon pusi neli matha. Arveng tang tanglo pulo tangte alangli kopima kamatha ajakong hala si klemdet titi. Heno pu ason sitame akeme patheklong rong. Chono ason pusitame akechome patheklong rong. Junno ason pusitame kejunme patheklong rong. Araki ahormu pusitame ilitum pini pirthe adangpi along me heno kecho ahormu, kejun ahormu along pensi monit akai ilitum a-life choborbad-etlo, lapuson theklong. La apotsi ilitum aso aso atum aphan bihek pen kanghum itum methang sitame edaito do lapen ke ilitum asomar atum pusitame ove kimi atum aphan bisi koi neli achiningri abangke kecharli amen pen pura along kaprek hem hum pen choterek juisi pine camp puji, quarter puji, halabangso kedo along neli kachiningri kangtung abangke pi apo atum bihek pen akanghon nephan nangkalana, neliphan nangkapareng, neri nekeng nangpachinglok le, nemek neno nangpaselok le nangpangthongthe, lasi ne pini pirthe amek mate pirthe kejuidun long pu chematha ra neli anuttin aphan pupe seta inut banghini akorte ingjir atum lapuson akaheno asai kedeng angdeng ilitum abang chepang-ar asonte ilitum Karbi ahamphang along, Karbi a-society along ilitum lahai atomon langno, vo langno avedet nangji pulo tangte nangli neli ilitum methang kamatha ajakong helo. Emethang akai kemesenji aphan pura ilitum emethang methang ajakong, kamatha ajakong lahai helo. Lasi neli pini chechardam penang an hem hum kachoboche bihek pen keduk keboi ipi ipo atum nangkalana ko-anlo ne chochinine, mo ichor irup vanno pu adim sitame vandet. Hem hum do rapetno, boche rapetno pu akaprek hemprek sitame do nangkok lapuson seta do. Seta mo last goithoi abangke arnam eke vanraplo lapu, ilitum hem pen sitame choterek nangkok. Pi apo kanghon ko-an ma ilitum kachinghon nangji apor bang ta isi aning kachethe do, mo ne somar kacharli bida hikha ahin thekrelo pulote mo iphan elangji pura bang lo han chojor chot pen arni arve chingtangdet pen ko-anlo ne ilitum aphan kabor-i chotenedetpo. Echor erup kachevan halabangso echor erup ekethan alamsi ilitum arjusi ilitum hem hum ilitum pini penang an Karbi Sankur pholong sitame do. Athe ilitum asarlamthe sitame do. Mesen te hem eripi, henodak te hi ipi pu. La apotsi kadokave hemtun kachoboche korte ingjir do-an ilitum Karbi Sankur pho sitame pini penang an atum abangke anipi chochinine, lokhai chochinine, jo lapuson sitame itum do, kachington kachohoron lapuson sitame do. La apotsi neli labangso ilitum hemtun kachoboche along mate ove kimi atum kamatha nangji, ipi ipo kanghon apreng kachitu ke lake ilitum jut un-e pu isi a-video so along neli sitame theklong, choro parlo, lasi neli sitame ahok mathadam. Neli sitame choklim un-edet tahai, ko-anlo ne ipi ipo kanghon, ko-anlo ne kachepalonji, non ili jakong kachelong apor pusitame, neli sitame la-an inghon pon un-e, inghon pon thekthedetlo. Tebon sita do-an, ave an ason sita cholong rapet, junlong rapet. Mate lam ilitum ili pen akesar pulo tangte chok non chokche non. Ilitum lamsam lamdok pen chepakengsi kemeji, hem rit kachoboche ingsamjin pen. Lapuson Karbi Sankur pholong sitame lahai abidi sore, osomar kachopathe, kachopading, osomar kachopare, la apor nangtanglo pulo tangte, lahai ilitum kaboche, lahai bidi sore chipi nang pusi neli mathadam, lasi akedingpi pen kali, neli kevangjilang sitame, lason chingki chethan pon ikbom nang, nanglitum along pen sitame, akeme alam long ponpo pu neli ningthe ponsi, ington pon ikkoklo, neli channel jongsi nanglitum akeme iklang pulo tangte subscribe iktha, bell icon sitame mari iktha, lapen nanglitum nangpakengdun longverji aphan subscribe det aphi. Mate neli channel nanglitum jirpi jirpo, nanglitum alam, neli lam arjanso nanglitum jirpi jirpo don share pontha. la neli ning thesi ingtonkoklo, kardom.